Ingdeng 66 Lokhimon karcho katalon Kardik Lekthe Lokhimon adovan along mesen pen katalon pon. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kardik Lekthe Lokhimon adovan along ta aningkanvang ason thakthaksi Hemphu kethan aron ateng pen kedamtang niphai kethom arni pen pangcheng ponsi sai angdeng mesen pen pachun ponlo. Sai angdeng ateng pen niphai kethom arni sar cheparju ponlo. Lapen puthot niphai phli arni anuttin Lokhimon aphan kekroi rat do-an honjing kangthir sumle kangthir chelar ponlo. Lapen puthot niphai pho arni adap porphai kethom apor kangthir amethek pidet pen Lokhimon aron api alama sili ponsi puthot karlitang atum aphan chikimo ponlo. Lapen sai angdeng ateng pen kebi kethi aklimang phar riso ejang do-an Lokhimon aphan karcho pado ponlo. Lapen niphai throk lapen niphai throksi an sitame sai angdeng mesen pen kepachun pon long pameji aphan hirjume nahang pidun tha pusi choningri pon. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Throksi an kopipi asai angdeng dolo? Kardom. O, pini nelitum ladak Sarthe Lekthe Lokhimon adovan along nelitum pini an abangke Thangthang niphai phli nangkechoklo, lasi nelitum pedap adap, pini tarik niphai phli adap, porphai adap throksi abangke nelitum manpeng choklim pen kurupo aphan man chipi ponlo lapen aphi thu abangke nelitum puthot ingkung pho pen kurusar aphan ro archodet pen non apor ako nelitum puthot angthun pen honjeng kangthir, sumle kangthir kachela non apor nelitum puthot chengpon ikbomlo. Tangte labangso